Ljudi, stigao je i taj dan. Dakle, u Hrvatskoj je počela prodaja novih iPhone 12 modela, 2 od 4, znači polovica je već stigla. Ekskluzivno tu iz Zagrebačke arene, iz HT-ovog, odnosno T-centra, predstavljam vam nove iPhone. 12-ica, ovo je znači iPhone 12, 64 GB i iPhone 12 Pro sa 128 GB. To su osnovne verzije. Inače, 12-ica dolazi sa još dodatno ih 128 i 256 GB, a 12 Pro sa 128, 256 i 512 GB. Taj će biti vjerojatno ludilo. Sad prije što krenemo vidjeti kako izgledaju znači, novi iPhone-i, znate da ja volim stare mobitele, pa sam ja iz svog muzeja izvukao nešto ovako. Dakle, ovo je prvi iPhone iz 2007. godine i radi, pogledajte, bez ikakvih problema, znači sučelje, responsivno, samo da nađem gdje me je što na ekranu, bez ikakvih problema. A idemo pogledati sada kako izgleda 12-ica. Nešto je novo. Bijeli papir se nalazi gore. Ono što se primjećuje odmah po telefonu jeste da ne izgleda baš puno drugačije odnosno na iPhone 11. Dakle, dalje je tu prisutan nekakav rub unutar kojeg se nalaze jako bitni detalji, a to su znači kamera od 12 megapiksela i dubinski 3D senzor. Znači onaj koji prati dubinu vidi točno gdje sam ja, ali on će dobro doći i za noćne snimke. Uz iPhone, pokaži mi kutiju kako izgleda, koliko je debela. Uz iPhone 12, tu je iPhone 12 Pro. Inače, ova modela imaju 6,1 inčni ekran. Kućište je jako tanko, vidimo. Dakle, nekakav, ajmo reći, nevidljivi punjač se nalazi unutra. Razlog je ekologija. Okruženi smo sa punjačima, sve ih je više i iz tog razloga je očigledno dobro da kažemo dosta više tih punjača, idemo preći na bežično punjenje, jer već nekoliko godina su telefoni u mogućnosti znači, puniti se bežično, a upravo je valjda sad taj nekakav trenutak da se to i napravi. Stiže nam i 5G lagano, dakle ovi svi telefoni imaju podršku za 5G, uključen je unutra i najnoviji chipset Ioniq A14 koji je 50% brži nego prethodna generacija. Ima nekakvih 10-11 milijardi procesora unutar toga, unutar samoga chipseta. Što još reći? Pa, dizajn je... Snimamo. Što tu imate? Imam nove iPhone, zanima vas? Da. Znači, evo, pogledaj. Dizajn je jako lijep, ali vjerojatno te to podsjeća i na četvorku. Sjećaš se četvorka iPhone 4? Ja sam imao iPhone 4S. Mada, to nije možda tvoj. U mom muzeju završio. Moj je bio crni i djeca su ga već uzorpirala i razbila. Ja sam mislio da je već posjedio, da je podijelio radi toga, rado bi ga donirao u tvoj muzej, ali bio jedan od najrazbijenijih primjera. Hoćeš 12-icu? Hoću, dobro. Ajde, evo ti 12-ica, pa mi za par godina vrati u muzej, može tako? Može, super. Ok, dok se on igra tamo sa 12-icom, ja ću krenuti još malo pričati oko 12 Pro. Dakle, strage su 3 kamere, isto kao i na prethodnome. Ona 12-ica kod Dragana ima 2 stražnje kamere. I sad ono što je vrlo bitno istaknuti kod nove 12-ice, naročito modela Pro i kasnije Pro Max, jeste ovaj tu dole senzor. Radi se o lidaru. Znate što je lidar? Kako ne znate što je lidar? Dakle, Mars se trenutno pretražuje sa lidar tehnologijom. Lidar se nalazi u nekim automobilima, samovozećima, znači koristi se za mjerenje udaljenosti do nekakve točke i povrat natrag. Uskoro će se početi koristiti isto za augmented reality, dakle to je isto nešto što dolazi, što nam sve više će biti prisutno, a upravo je taj lidar koji je iPhone odlučio ugraditi prvi bitan za nekakvu budućnost. Sad što još reći? Recimo da ovaj telefon ide 4 puta dublje u vodu, znači do 6 metara u trajanju 30 minuta. Inače, IP68 propisuje 1,5 metar dubine, ali evo, Apple su uspjeli probiti tu granicu, tu dubinsku granicu i idu do znači, 6 metara dubine. Ono što je vrlo bitno istaknuti jeste da telefoni idu u slatku vodu, znači ne u morsku, u slanu vodu, možemo čak ne smijemo niti reći da je to morska voda, to je more, jel tako moramo paziti na izričaj. S prednje strane se nalazi Ceramic Shield, dakle ovo tu staklo, inače u kojem ima nešto i keramike, je 4 puta izdržljivije nego klasično Gorilla staklo. Sa stražnjim kamerama mogu napraviti 3 puta optički zoom,
Ja bih rekao da je to vrlo bitan detalj u trenucima kada trebamo držati nekakvu distancu, pa si možemo ipak približiti ono što nas zanima. Baterije Apple u pravilu ne objavljuje, znači, podatke za njih, ali ono što znamo jeste da se baterija do 50% kapaciteta uz punjač koji ćete morati nadokupiti, snage 20 W, puni za 30 minuta. Dakle, za pola sata 50% je baterija napunjena. Gospodine. Još snimamo. Da, vidim, ali... Sviđa vam se ili hoćete mijenjati? Da, to sam, radi toga sam došao. Ja bi još malo moćniji. Ok, evo te ovaj zlatni. Inače, ovaj zlatni jedna je od 4 boje, znači iPhone 12 Pro. Još dolazi u plavoj, znači slično ovoj tu boji, sivoj i srebrnoj. Sivoj i srebrnoj, dobro sam zapamtio. A ovaj iPhone 12, plava boja, on je dostupan još u... Gdje ćeš ti s tim telefonom? Gle, odne, hej, pa nemoj to raditi, pa ne smiješ mi odne telefon, pa snima se, uživo smo tu negdje. Dobro, već sam se uplašio. Inače, u HT-u su već i poznate cijene, potražite ih na web stranicama Hrvatskog Telekoma ili u dućanima, dođete vidjeti kako izgleda novi iPhone. Tako da, prilika je za kupnju. Što još reći za 12-icu koju mi je Dragan vratio nazad? Dakle, strage su dvije kamere, naprijed je još jedna kamera od 12 megapiksela, ali ono što je bitno reći jeste da kamere sada rade puno bolje u noćnim uvjetima. Kod iPhone 12 Pro onaj lidar mu pomaže još više u tim nekakvim uvjetima lošeg osvjetljenja. Sa stražnje strane, znači magnetni dio koji prihvaća nekakve magnetske dodatke, recimo preko na ovaj tu telefon možemo spojiti nekakav dodatak u koji možemo recimo staviti dokumente ili novce, ukoliko još uvijek koristite klasične novčanice. Ne znam uopće biti šta bi još dodatno pričao. Razmišljam. Još mogu reći, evo za kraj, da se ovdje nalazi, znači na iPhone 12 Pro je nehrđajući čelik, a ovdje na 12 je aluminij. Telefon jako lijepo izgleda uživo, ipak se kuži nekakva razlika odnosno na 11, to je vrlo bitno za istaknuti, jer ukoliko ga gledate iz nekakve ptičje perspektive, iz ovog pogleda ovako, rekli biste da nema nikakve razlike, ali razlika je ipak prisutna, razlika je u detaljima i ono, znači, to je ono što čini iPhone 12 bitno drugačijim i naprednijim odnosno na prethodnika. Treba reći još recimo da je debljina tog telefona 7,4 mm, znači oko 11% je inače tanji, nešto i kraći i lakši je. Nisam ga vagao, budem to nešto kasnije obavio. Ljudi, 5G je isto tako prisutan u ovom telefonu, ali nas zanimaju sve one fotografske i druge mogućnosti koje iPhone 12 donosi, tako da uskoro slijedi test na portofon.com, pa budite prisutni kao inače i pogledajte što sve novi telefoni donose, a ono što inače nismo otkrili u ovom video filmu. Evo još jedan pogled na iPhone, ekskluzivno, među prvima u svijetu, prvi u Hrvatskoj, onaj što ste malo previdjeli, što bi htio ukrasti telefon, on je isto, znači, tako, jedan od prvih u Hrvatskoj. Vidimo se!